Cita-cita, cita-cita, jadi putra bangsa, bela negara. Indonesia langgeng jaya, adil makmur, kertara harja. Jadi TNI Polri, hei gagah perkasa, siap babakti, kalemah cai. Jadi ahli hukum, diplomat teknokrat, ahli ekonomi, petani mandiri. Cita-cita, cita-cita, mangka laksana, mun diajarna rajin. Cita-cita, cita-cita, pareng laksana, mun diajarna tigin. Hayang jadi dokter, hei bidan perawat, ngubaran pasien, sangkan gancang sehat. Jadi guru dosen, wartawan seniman, olahragawan, atlet nasional. Hayang jadi pamimpin jujur, wali kota, bupati, gubernur, jadi wakil rakyat, menteri presiden. Cita-cita mulia, cita-cita jaga.